Añáráre onorá bidecór ikká nosaiyó, añára bidec zoiya no, añára Arkanot zoiya, Allar waste añáráre bidec loi zaibálla onorá mehénnot nogoijjó, añáráre Arkanot di feçaibálla onorá añárar fúañti mehénnot goró. Arkanor zominor Ruáingga tákiyóre aiccí de zaga yíanoré, añáráre bol gorí moundhok goijjé de yíanoré, duniyaré añára bisar dir. Duniyai añárar sáñti táibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar duniyair tamam zedún ze honó zagar mazé añárar Ruáingga koum ókkol asé, yá duniyair zedún añárar musolman ókkol asé, yá fura duniyair tamam organization, zedún world or mazé countries ókkol asé, duniyaire hotá añára message dito sair, añára e jamaat ibá uggwá Ruáingga jamaat. Añára yián mazé ziín boiccí de así, iín fura 12 lak Ruáinggattún cunida cunida basí basí óre ulamaye keram ókkol, Cékul Hadis ókkol, héndilla mastor sáf hazarat ókkol, cif mazi ókkol, hed mazi ókkol, dhoóñr dhoóñr decór mazé accíl de koumor murubbi ókkol, beggúnottún cuni cuni loiyóre tokriban 200 foijjonto Ruáinggar cántir adde repatriation or babote báfa sinta goríbolla uggwá komiti bainde. Hé komiti íbar nam óilde RCPR. Te íbar komitir nam óilde íba, mani mutamut kúlasa íbar de asé, kúlasa baittat mazé óile Ruáinggar uggwá peace komiti íba. E jamaat ye kemp or mazé Ruáinggar re cántir sáte rakíyore, añára Ruáingga koum házar bosór lóti Arkanor mazé zindigi gorí aiyír, añárattú nizor hók kal loiyóre, oinno koum ókkol zeéndilla niki Bormar mazé zindigi goré nizor right loiyóre, añára yó nizor right tán loiyóre Arkanot zaiyóre, keéngoríyore añára zindigi gorí faijjúm, bosóbas gorí faijjúm, e hotágan añárar jamaat ibár, añárar party ibár de asé moksód, añárar yián target. Añára Myanmar muwaiya fataiya za, añáráre forcibly displace gorí, dui kisimor plan gorí, systematically genocide, practically genocide, dui dóronor genocide gorí añáráre forcibly moundhok goijjé de aijja 8 bosór, Ruáinggattú aijja Mogor óibottú giyé goi. Bormattún añára naingan sáre tóngsu goijjúm de no. Añárattún lingle gorí, mathéya nese gorí, luya dhamiya dhai goijjé de ínoré, añáráre diya foribó de, añára ín kúzir de. Arkanor zominor Ruáingga tákiyóre aiccí de zaga yíanoré, añáráre bol gorí moundhok goijjé de yíanoré, duniyaré añára bisar dir. Duniyai añárar sáñti táibo, añára añárar sáñti táikkúm, añárar fúañti Kúda táibo. Incáalla añára kamiyabir dorozat foóñiccúm. Duniyaidarir añárar zedún de asé añárar koumolla, Ruáinggalla, onorá báfa sinta goródde asé, bekkúnore añár torfóttu yián request, añára saidde Arkan, añáráre onorá bidecór ikká nosaiyó, añára bidec zoiya no, añára Arkanot zoiya, Allar waste añáráre bidec loi zaibálla onorá mehénnot nogoijjó, añáráre Arkanot di feçaibálla onorá añárar fúañti mehénnot goró. Añár dec óilde Arkan, Arkanot aññí óiyi, oinno lumiyo zedún asé, un bekkúne dheén dhuakkúare bekkúnolla asé, endilla dheén dhuakkúare añáttu no baa foribó, cenole yade yame. Meyalo mopibu. Yago yame, pile piyame, mopilo lo meyau. Añára yó uggwá zat to. Añára yó uggwá lumiyo to. Añára to terise no. Añára yó luza to. Añára yó luza to ide to. Onorá báiyain zedún asó, bekkún añáráre yián be ki goró, bála nozore Arkanot zai fari de yián beso. Duniyar insán hísabe añára onoráttu zindilla modot gorá fandilla goríba. Añárar fuain cúaindor elómor tamam zedún zindigi goró de keda sóro saman asbab zoriya asé, beggín añára cún cún gorí de tolla buli óre, añára nizor decór hókkan loi nizor decót zaibálla sair. British accíl de cómot mazé añára Bormát accílam de yián, añára Bormár mazé de asé mani, beggún de asé óiye de yián, tákilam de yián, British government gobá añárar. Bormá de faiyé de sali añctó de na. Bormá no óibar agottí, héçe British accíl. Britishor agottí de age bacágiri accíl. Híyottor maze arekbar asté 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 kisím kisím tokka ókkol aiyóre baade tar baade azad faiyé de. Ziyán de asé Rengunor maze Wenji Miya Appu buli hoó, Gaiyum buli hoó. Híyanor maze de asé, gare onsai goru de maijje de héçe bútore musolman asé de noni añárattí. Duniyar maze insán hoó de bekkún insán. Héçe zo mani dórmo forok de. Insánor dóilla gorí tuáñra zendilla de asé cánti babe roiyó. Añárattí ó táite cánti illa buli arzú nai ni. Rohingya hoó de yián, Rohingya hoó de lofzó ibá Arkanor asóli bácinda óne noó. Iín de asé kashamse fi nisfin nahar. Thík dui roizottor maze bilor tarif gorá no foré, bil honó dahá diya no foré. Arkanor asóli bácinda Rohingya de yián misu mossu no zane de honikka nai. Gator bútore fiñára eddo zane. Rohingya Arkanor asól bácinda de yián. Aijja 6 macór de kemp nirafot ói giyé goi. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. E ettefak ibá loiyóre añára zeén kemfor nirafot diyé Allaye, añárar átor maze kemfore nirafot gorí faijjé, e Allah íbaye sailé añárar átor duara Arkanó azad óit fare, incáallah. Ei hísabe añára fura koumore hotá request gorí de, añárare onora dile jane modot goríyore, añáralla dua gorí, añárar sáñt dibolla acá gorómor. Incáallah, añára fura koum bekkúne ettefakor sáte azadi loiyóre nizor decót zaibálla añára bekkún ready óiyi, onora añárar jane male modot goríbolla acá gorómor. Añárare tin ballóti ya Bangladecór maze añárare by force loiyóre endilla zulumor sáte Bangladec duñraiyé de ére sair bar óiye. Añára Bangladecór government ore, endilla UN ore, international community re, endilla Europe asé, endilla OIC Islamic country asé, ASEAN dec asé, añára hárattú hára añárar decór maze añára zaibálla añára sair. Mog, Borma, Hindu, Borgua, e sair loiyóre añára ekkána beci dhake maikká zukká. Añárattú larai tarai dhoóñr endilla ekkán fáçafaçi haçahaçi dibar añárattú arzu tamanna yián nái. Hári no faittá añára ikká no zaiyum. Onora fura duniyaire añí hotá zanaitó saidde, aijja añára Arkanor zominor maze Hozrot Umor rodiyallahu taala anhur helafotor zomanar lóti musolman añára accílam de, Rohingya accílam de. Añárar fúañti ziín jura baindá murung accíl, e murung Arkanor zominor, Bormar zominor foóila hókdar de añárar fúañti. Eén hodún koumore aijja Buddhist dormo olaye genocide gorí, aijja añárare tin sair bottor foijjonto Bangladecór zominor maze añárare refugee banai raikké de, ér bútottún aijja sálla lagatar 8 bosór foijjonto refugee añára boni así. Acá gorír onora añárar message ore fúniyóre joldittú joldi e Rohingyare Arkanor zominor hókdar bana dibálla, zedún gora fore edún goríbálla onora toiyar óiba buli añárar torfóttu onorare arz gora zar. Zuún niki decót bidecót añára Rohingya ól asó, eçé zedún niki asé, añárar mazi hédmazi ókkol, éilla mainno oinno bekti ókkol, alem hozrot ókkol, walla billa talla eçé asé de ummukkur koumor fikirot aiccé de, hono moksodot aiccé de no. Hono ke zedún Rohingya decót bidecór maze asó, ibá beggún onora zedún asó, onda asé, beggún ibár maze aijjó buli acá gorír, unor fikir moksod cúdu ekkán, ekkán óilde Arkan, Arkanor maze añárar hók añára keéngori faiyum, añárar hókot añára keéngori zaiyum, añárar decót añára keéngori zaiyum, yiánolla buli óre. ကျွန်တော်တို့မှာ တခြားနိုင်ငံတွေမှာ ဘယ်လိုဆန္ဒရှိသလို ကျွန်တော်တို့မှာလည်း ကိုယ့်နိုင်ငံကို ကိုယ်လိုချင်တဲ့ဆန္ဒရှိပါတယ်။ ဒီဆန္ဒအတိုင်း ကျွန်တော်တို့ကို ယူသွားနိုင်ရင် ကျွန်တော်တို့ လူနည်းစုကို ယူသွားနိုင်ရင် မြန်မာနိုင်ငံအတွက် အရှုံးရှိမှာမဟုတ်ဘူး။ အမြတ်ရှိမှာ။ We call upon the international community to take decisive action to ensure the safe, voluntary and dignified repatriation of the Rohingya people to our ancestral land in Myanmar. Without this guarantee, the cycle of persecution will persist forever. We refuse to let our children grow without a homeland. We want to be pilot, engineer, commander, and equal member of the society. Te alhamdulillah, añára aijja 6 mac age lóti añára, te añárar komiti báiye, añára alhamdulillah eddúr foijjonto nirafotta goijjí de, añára kemp ehón fis ói giyói, kemp furafuri cánti ói giyói, alhamdulillah. Manúic ókkol ze dhoradde perecani maze accíl, ekdom dhoradde perecani giyói. Manúic ókkol zar zar góror maze te te dase cántir sáte gúm zai farer, cántir sáte acá zafa gorí farer, alhamdulillah. Añára honó bairor honó uggúa komiti loi link ó nai, honó bairottu añárar honó modot ó nai. Añára nizor zefor hosá, hosé hosá gorí ore ze 400, 200 acá zafa gorí ore aijja 5-6 mac foijjonto añára mehénnot gorí ore añára ibáre eddúr ban fisor maze ligi, muúmikká añára héndilla gorí nizor zati fucá loi ore zeddúr fari eddúr añára zaibálla buli ore toiyar así. Songgothon ibár maze ziín diki ba dhúkki de asé, dhúki ore baire de ekzon ó nai, bolke barer de asé de. Alhamdulillah, añára joldittú joldi añára mehénnot gorí ore, añára aijja háiliya faridde digile añára háiliya zaibálla fottí toiyari, repatriation loi zai faridde digile háiliya zaibálla toiyar así. Añára mustokil lamba muddot diyóre añára ham goríbálla buli ore honikkáre acá nodir. Añára komiti ibár rahabar ókkol eddúr foijjonto ehón, e beggúlun añárar asé, eçé zedún añárar koumor eçé házir óiye de asé, fottí zon zon koumore rahabari gorí ore muúmikká loi zai faijje de héndilla estedat ola asé. Te hás gorí de asé añár mastor Dil Muhammod sáb asé, te ibar nizor jan mal de beci issá hossá gorí, te añárar Cekul Hadis sáb, Molana Zubair sáb asé, te endilla Molana Saleh sáb asé, Molana Abdur Rahim sáb asé, te añár bái Molana Ahmod Korim sáb asé, te endilla aró añí nam beggúnor dóri no farir, aró asé. Te iíne beggúne mehénnot gorí zadde yiánor maze asé de ziín komiti asé, beggúne itminan ó, beggúne tarare support ó gorí zar muhabbotor sáte. Añára zedún Rohingya bái ókkol zar zar mocgul ot roiyé de asé, iín zar zar mocgul ot roiyé de iínore beggún gúmot roiyé de zedún Rohingya ókkol asé, fottí zonore añára ettefak ettehador maze dawot diyóre añára ítarare bedar gorí tham gorí ore nizor wotonor maze zoi foribó de hotá yián añára dilot gola diyóre cúndor gorí de asé, wotonor torof tawajju dibálla, wotonor zahor odiya añára de asé toskara ókkol tarare gorí ore tarare añára toiyar gorí der. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.